Kalau dia mau nyalahin, ya lurah mana lagi yang ditolongin? Nah, lurah benyok-benyok ya? Yoi. Yang bagian selatan. Ah, lurah kenyot-kenyot. Itu loh. Lurah jorok banget ngomongnya. Jadi selatan ya. Oh ya. Kalau lurah gua mah, jadi ganteng banget ini ya. Bukan mah. Kita kalau kagak deket begini minta datangan susah ntar. Tanda tangan mulu. Emangnya? Nah, kalau di tanda tangan satu tanda tangan 10.000 mah kan lumayan. Lah iya, kalau lurah kita mah kan orangnya baik dia mah tuh romana. Wajahnya ganteng, kalau ngomong lah kalau lurah. Tanda tangan 10.000 itu bakal lu pada ngopi juga, Bre. Wah iya, bener, gitu. Emang bener nih, lurah besok deh kalau nyalon lagi gua pilih ya. Ya. Nah, tapi yang Apa? masalahnya, Nah. besok kalau dia mau nyalahin, Nah. ya lurah mana lagi yang ditolongin? Nah, lurah benyok-benyok ya? Yoi. Yang bagian selatan. Ah, lurah kenyot-kenyot. Itu loh. Lurah jorok banget ngomongnya. Jadi selatan ya. Oh ya. Eh, mau kemana lo? Eh, sini main. Ada Pak Lurah nih. Ngomong banget lo. Kabur aja Pak Lurah. Emang warga kagak tahu diri yang ini. Warga jago mana itu? Warga siapa? Bukan warga Warga gua. warga mana itu? Oh, RT lu. Ya, iya itu warga Oh, gua ya. iya. Besok tinggal tanda tangan gua kagak kasih dia. Lah ada Pak Lurah kan kagak ada orang pakai pisau. Pak Lurah ganteng begini. Lah ilah loh. Eh, tapi ngomong-ngomong Pak Lurah dari mana? Iya ngomong-ngomong dari mana nih Pak Lurah? Ya aus banget. Mana? Kondangan kita di Arab. Aus. Jauh amat Pak Lurah. Ah, Pak Lurah tadi ente kalau kemari Pak Lurah ya, Iya. bobo onta. Bobo onta. Nah, ontanya udah gue potong. Eh, udah jangan dipotong, sayang. Itu onta bukan sembarang onta. Betul. Nah, nih, cakep. Tapi Lupa jadinya kan. Pak Lurah kikuk. Iya. Tinggal sama Bang Joy. Cakep-cakep aja sih. Iya. Ya ngomong-ngomong dari sini mau kemana lagi Pak Lurah? Mau ke Coba Jambu kita. Oh, Sopa Jambu. Khususan. Khususan. Khususan Coba Jambu. Khusus ngopi bareng Bang Joy, Bang Andri, Bang Munir. Iya. Bang Munir kan tugasnya kamera aja. Takut dia kata masuk YouTube. Takut viral katanya mukanya. Padahal punya YouTube. Iya belum yang YouTube. Bis ya. Munir apa namanya YouTube? Heru Mir. Oh Heru Mir. Dia mah tentang perjalanan bis dia. Sip. Iya cita-citanya kan dulu mau jadi supir, emang kagak kesampean. Jadi kerjanya nge-shot aja kan. Nah, kalau lah, pergi dah soalnya saya udah takut kan kalau lah pokoknya. Gue pergi dah sekarang dah. Pergi kemana? Kemana aja dah. Iya dah, ke sana mau lurah. Nah, itu jangan lupa ya besok ya. Saya mau tanda tangan buat ngurusin tanah, no. Tanah Gak mau gua. Lah, Emang kenapa? apa diusir? Lah, Romani buat sini ya pula. Iya, siapa suruh lagi lu diusir. Ah, ya, kalau kita emang ngebanyol aja ya. Iya emang. Ya, kalau lurah ya. Iya, gue juga ngebanyol tadi. Iya. Besok minta cap saya. Siap. Kalau apa tanahnya Bang Udin, no. Ini mana? Ini ketok. Di Tetot yang kakinya pincang sebelah. Portable satu dua. Satu aja. Apa tiga? Banyak amat tiga. Cek lagi tiga. Lah kayak minuman ramanya. Raman macam apa orang gua dah ya. Udah kalau orang nggak pergi saya pergi nih. Jadi kita aja yang pergi. Dasar lu ladaglok.